Conas tá do bhhar. Bra. Pósach mam agus dad beidir bert fithe. Níl sé is gur hí lacha leis scoil sé imethe. Céir den rud dearnach a dúir táir se lam. Mam, Níl deire lean or scéal go fóla chraí. Á sé tíanta galan. É take ar eis. Tá bh má meas meáir. Tá sí carcóide! Nís fin ceart ar an bhí sin agus ní chóir meach an madra sa síoch an tosa. Frank is anam dom. Hey Mikey, le madra sin ag múna am háíag de dit. Spirit an amáí is mó hí riomh an bráiste se. Madra na hamáíachta! Seo chuige an tréálaí amána is fear sa tí. Fuair an madra sin das bionar híidir ar mar sin scéal. Agus aíam mín si cinach stéagacha an bhadra. Má sé sin speisialta chuir. Ní Frank le ar madra sin. Má lena go ar Frank. Tá, cínta. Agus ar a bhena chomá. Éist, tá tú cliste, ach tá nethe áirithe sa saoil seo nach digan tú. Níl is agad cad a Harlín dúin rééis ar má sealan. Níl sa gaine.